Kumzabu 21 Laimi nih kan ruah dingmi thil a biapi ngaimi si tiah ka ruah. Mah mah ka zawn te ah zei ruangah dah ṭhancho hnga tho cung kan ṭhancho lo i zei ruangah dah funtom hnga tluk kan i funtom khawh lo i a cung phalang a min in kan i funtom tawn nain a chungah hin pengtlang ah kan ṭang tuk i hmunkhat ah kan kal kho ngaingai lo. Organization kan dirh zongah kan i ṭhen, Khrihfabu zongah kan i ṭhen ti bantuk mu, rianṭuannak zong kan i ṭhen ti bantuk, hruainak zong kan ti bantuk kha khi kan caah hernak a simi le kan caah a ṭhatlonak a simi khi kan hngalh dih. Sinatein kan hruaitu te, kan thiamsang pawl hna zong nih siseh, mah kha pengtlang hi cuti ngaingai fakpi in ṭanh ding le dirpi ding a si lo i ti khi an zei ka ti le cu a chimmi khin tlawm te. Le mah lakah khan keimah zong ka hei ruah ngaimi cu hihi Laimi caah mah bantuk tete pengtlang kan ummi pengtlang kan ṭanmi te kan miphun caah dawnkhantu a si timi kan hngalh komi hi a bik in nu le pa nih cun an thlah khawh ti lo hmanh zongah mino nih hin kan tuanbia vun theih hngal pah zong in mu le pengtlang pawl silam le an rak tuah ning an sersiam ning kan theih hngal pah in ruat ve tu hna selaw ti kha ka duh ngai. Le mah caah cun pengtlang lo in pengtlang ka ngeih lo zongah Laimi ka si kho. Khua ka ngeih lo zongah Laimi ka si kho. Mah caah cun ka khua le pengtlang he ka pengtlang a um lo zongah Lai miphun Laimi ka si ko, miphun pakhat ah ka um kho ko timi khe theihngal tu si lo ti khi ka duh ngai. Cun Lairam lila hi a va um a va um lo va um lo hmanh zong khin cang selaw Laimi kan si kho ko ti kha ruah chih bantuk khi khi ka duh ngai ve. Le mah ca ruangah khan atu ah kan nu le kan pa kan tuanbia kan zoh tikah hin pengtlang ruangah hin min i cuhnak te hna ti bantuk zong kha ton lo dingmi buaibainak kan tonmi tam ngai cang. Mah hi nih hin zeitluk in dah a kan hnursuan le a kan hnoksakter timi kha kan theih kan nu le pa kan theih ko nu le pa nan theih ve ko sinatein mino pawl hi cu ven vei hlah u ti kha nanmah chan vun hmang ti hlah vun nunpi ti hlah hi cu ti khin cuti ngai ngai in fak piin i chim le i cawnpiak cu kan ngei fawn lo. Tikah kanmah le kan pengtlang rup cio in ṭhangcho i kan pengtlang min cio in thil tuah i kan pengtlang ca cio kha kan ti hnu ah khan atu cun voi tampi caan caan lengmang cun pengtlang pakhat le pakhat aa zuam cawhmi ko kan lawh cu. Le mah khat bantuk tete kha keimah cu ka timi cu miphun pakhat kan si ko a si ah khan cun mino hna nih hin pengtlang sullam le a tuanbia le kan miphun kong hna ruat pah deuh hin kan lungput hi van i funtom deuh selaw van i hutum deuh selaw hmailei kan kalnak khan a ṭha deuh hnga maw ti kha zei ka ti le cu ka van langhter duhmi ka si. Zuamcawhnak thil si le mino pawl kha zei ka ti lai kan pipu hna nih kan nunphung hi a tlau lonak ding caah kan roh tak i a kan zuam cawh bantuk a cangmi cu atu chan ah kanmah nih kan duh le kan thlau khawh kan duh le kan thlau lo khawh. Mah cun Lairam zong khi atu ah kan pipu nan rak kan roh ta mi si le atu ah khin kan duh le kan hmuhter khawh kan duh le kan hmuhter lo khawh. Cu bantuk in atu ah kanmah hmailei kan sining kong zong kha kan kut ah khan a um ngaimi ka si ca ruangah khan vei ah a bik in miphun pakhat si ve ṭung ram pakhat ngei ve ṭung i hi tete in a te nau tukmi thil tribalism kan ti la Mirang caholh in mah level i kan buai tukmi hi miphun lungput ngei lo bantuk zong khi sa ruangah khan tiah zuam chanthar atu i keimah bantuk mino pawl mu a ṭhang lio i pawl hi kan nu le kan pa kan pi le kan pu nih zei kan pi le kan pu kan ti tikah thong 20 century mu ma ai tar deuh pawl nih fak ngai an rak nunpi mi hi mino nih van dih dongter tuah usih law kan ṭha deuh hnga maw ti kha a zuamcawhnak bia kha ṭialmi khi si si ko. Nan rel te lai i zei ruangah dah hitin na ṭial timi kan theih te ko lai. Le atu ka van chimmi khi cung palang ka sala zeitindah mah tu vialte ka van chim khawhnak ca zeidah zei bantuk dah hmen le zeidah cherchan timi kha cauk ah ka cam hmuh te la le an lungtlin a tlin lo ka cam ma nawl te ko lai.